Seoladh tuarascáil maidir a chraoltóireachta na Gaeilge le déanaí ina raibh roinnt multisimúil agus fionntacha maidir le corcán cinn na Gaeilge as na man chumarsáide chraolta in hÉireann. Chuir mé féin an spéis sa bhula go bhcóir go mbeadh stáisiún raidió náisiúnta Gaeilge dírithe ar dhaoine óga i bPoblacht na hÉireann. Ach céird faoi Raidió na Lithe. Well, ar an éon lumanis tá Muiris Ó Fiannachta bainisteoir Raidió na Lithe. An Muiris fáilt go dtí an clár? Gur mé mágad tarn. Ok, sin go bra. An Muiris tá muid caiinte raidió nniu maidir leis an bhula atá an stáisiún raidió Gaeilge náisiúnta dírithe ar dhaoine óga a bheith curtha ar fáil. Sola leiríonn muid faoi sin ar bhain leat acmhar beag a thuirtstiún faoi cad a ceapann tú a gcuiteanna faoin tuarascáil sin a Seoladh le déanaí? Sure, well, dáilte Raidió na Lithe go mór an tuarascáil agus rih an tám th réimse gá bliain gur thógann comhcoiste Gaeilge san Oireachtais ar labhairt leis na Gaeltachta éagsúlas na man chumarsáide Gaeilge Meitheamh san áireamh agus Raidió na Drámh agus Raidió fáilte tar nó ché go maian siad leis an duine seo hui. Agus na chraoltóireacht go léir tí cahar Raidió na Gaeltachta chun na Gaeilge agus Raidió Rírá agus mar sin de so is cinnte gur fáis réimse leathan Gaeltachta faoi agalah agus món cainte leis an comhcoiste Gaeilge agus is tócha go generalta fáiltíonn muid rih na moltaí tá moltaíonn faoi bhreis muoinú sin ceann an rudí is mó tháinig as an tuarascáil ná gur raibh an comhcoiste go láidir an túram go bhfuil deacrachtaí mhóra muoinethe san air nach chraolcháin Gaeilge agus nach féidir leanúint rá mar atá nó go mé na seirbhísí ag dul ní go dtíorcha ag dul in éig ach go mé na dúchláán atá rimpú ag éirí níos céire agus níos céire mar sin fáiltíonn muid rih an bhéim sin a lag an comhcoiste ar chuirsaí muoinethe sin ceann na dúchláán is mó a bhíon ag Raidió na Lithe riamh agus tá sé sin ag éirí níos deachra agus níos deachra orna é sin a láb seo. Tá timar thar rih an moladh ar an comhcoiste le go mbeadh stáisiún Raidió náisiúnta Gaeilge don éis óg. Bhí roinnt multi-canal san áir plastig an bola sin go mbeadh muid oscailte ar bhreathnú orthú. Ceann rudí gur chumar spéisian ná gur moladh go mbeadh an stáisiún sin bunathe mar chanéil de chuid RTE agus go mbeadh RTE gan ar an seirbhís agus sin rud is tócha gur fiú a phlé fechant ar na stáisiún Raidió atá an chana féin ag Seoladh réimse leathan chláircha don éis óg mar dearm Raidió na Lithe is tócha go bhfuil míadna chun cín sa réimse sin tá an bhéim agan ar an éis óg agus ar dhaoine óg a seirbhís mar an darna rawa nó mar rawa eile ó Raidió na Gaeltachta a chur fáil do dhaoine le breis agus 25 bliain anuas agus an sin le héadí Raidió na Drámh bunaíoch an gáileh roinnt blianta ó hin agus na stocha na chraoltóirí pobal ar fud na tíre tá den chláircha an Gaeilge agus an sin Raidió Rírá ar nói bunaíoch le stáisiún popceol amháin a chur fáil. Ceann rudí ghfuil míad na ghlaga béime ar ná inar dúram go bhfuil tá níos tá réimse chláircha agus réimse ábhar níos leithne I gceist nuair a dhéantar cainte ar theirbhís náisiúnta buna don éis óg nádíoch popceol agus tócha sin canál an Sandsbrook atá ag Raidió Rírá ceann don rudí ghfuil méid ag rán ná nar ceart go mbeadh an táisiún cumra chraolcháin mátá le hÉireann agus an mátá muoinú tharbheith substantiúil le chur fáil ag an stát gur gabhreathnú ar an brose a bheith a gceist an sin agus nach mas míad na go mbeadh sé chuí sáistir airgin mór agus cadúnas a bhronna ar stáisiún amháin gan tiile cainte inana leis an airnál bunathe ar stocha an moladh seo a bheith déanta don chéadúir agus sé seo an chéadúir go an stát féin trí comhcoiste Gaeilge an Oireachtais ag déanamh an moladh mar sin is tús le próiseas a seo ar clí fáiltíonn muidna riomháilisiú na tuarascáil mar dearm cruail le chéile chuirt séibh gá bliain le cruinithe agus le hagalh agus le ghlacha san áireamh aithneachtaí a bhí chuiristeach an Gaeltachta ach is gá brathnú inis ar na multitá déanta sa tuarascáil agus fechint cenáta hócaí muidna mar airnáil na multi sin agus muide bogar raig.
mar dúirt tá lán play fósta déanamh. Ag an am céine tá sé ráite gcuibh go bheith sibh sásta an seirbhís a chur fáil go náisiúnta. Tá is a gom gur airdig roinnt daoine mé féin san áireamh an moladh taobh si agus taobh an muid a raidió an libh a thar na blianta ag rá go cóir don stáisiún obair a dro a bheith ar fáil FM mar stáisiún náisiúnta. Cén cuir hána sé gur a riach mion bhard raidió an libh an Muiris ar an ábhar seo. Yeah, well, it's talking mar dertu tá daoine seo cean an rudí ghfuil daoine ag rá linn le fada cén fánach bhfuil si bh craile ar bheith náisiúnta inis faoi hairmí tagartha ratha an stáisiún is stáisiún pobl do bhlaiclí an muid mar sin bheith gáil sais ahrú struchtúrtha átha a dhéanamh. Is tócha cean an rudí ná tá míadna ag brathnúna sé mátá muoinú agus faoi láthair tá cainte ar muoinú de bhreis agus €1,000,000. Má tá muoinú dá le héid le chur fáil ag an stát do theirbhís náisiúnta nua ar FM an sin an rud atá rá aganna well más sin an cás an sin déanamh seo brahnóimís go dá riire ar agus cén fá nach néanach raidió le an rud atá dhéanamh ag faoi láthairach é Orbert nuair dearm é ar Orbert go meáil breis buil faoine dar nó is chrí ar an fear bheag ar fád atá grachtáil raidió le láir na thuair idir mé féin mar bainisteoir atá chláireachtar agus technóir agus sin an trúr ball for in a lawn amsure tá go versus station tá bert for amsure chomá moir der seachtainna a chunin an áir oscail secondary seachtainna agus of go forbartha agus a lúna ach ná rire nuair bhaithnín tú ar an teirbhís a chur an raidió le ar fáil tá méid olmhór a dhéanamh agan leis na hacfaní sin sais bang for buck dó chréite mar deartha agus rudtá arágan ná Mátá mi degurí an ruúte hogan gotí level náisiúnta bheith gála i bhád níos mó fórne leis an rud a dhéanamh i gceart ach creid méidna leistigh donna figurí gur méidna taréis brathnaúirú dá meach muoinú istigh agus ar €1,000,000 ar fáil bheith sé sin Raidió doin leis an rud a hogan gotí an level náisiúnta. Ní raibh sé Raidió gotí seo marall ar nach raibh an stát riamh gotí seo taréis rá go gurthach siad muoinú dá le héid ar fáil. Agus inis go bhfuil sais caint faoi go meach deisina ag cúpla stáisiún ag so chuirteach ar muoinú agus ar an gádúna san sin mas méid gur deisiúnta chu seáil sin do raidió le. So tá seans go mé raidió le ag gobar a gápáirt le mar hampla radio na drámh an mar seans go dáráí sé sin gapan tú? Cinnte bhfuil tá míad na Harbheith oscailte a sin mas míid ghfuil obair na gapal a dhéanamh ag na stáisiún an trí stáisiún poblbal go háirthe mu ein radioáta agus radio na drámh dar nóí le haon cheadúnas nó aon muoinú a bheith ar fáil an stát ó dheas sin cadúnas an BAI agus muoinú an stát chóir sa bPoblacht ní bheith sé sin ar fáil do radioáte mar sin ag fágant cuasaí polúil agus ceis na teorann agus mar sin de as an ámh bheith méadna is tócha faoi láthair ag brathnú go háirithe ar radio na drámh agus ag irí bheith caintló siúd agus fechant ceancinál comhibrithe go bheith mi sé dhéanamh. Is tócha is ceist i brathnú ar an infrastruchtúr atá sin faoi láthair an cinál meon an phobal na carthacha go háirithe in bhfuil na seirbhísí seo bunathe bheith mu doscailte dar nóí chumáil leirt le radio rirá is tócha tá a rud féin á dhéanamh ag radio rira agus darno is tonskin of the chuid chun na Gaeilge a mar sin an impression aim na go si an sais lá dírithe ar an stáisiún popceol a bhonú á go rud mar an beganí ní lena ná sin a bheith chaon a bhaganine ach tá míad nóscote le leir le pédram tá radio na Gaeltachta san ábh sin tá míid tá leir le RTE is tócha má tá argóntí an sin le déanamh gur cheart seirbhís mar seo a bhonú faoi RTE an sin tá míad nóscote tá míad nóscote le brandú ar gach raibh agus sin cean rudí tábhachtach a ná gumra nó fear na rana ar fad atá a main sin.
Is just scéal dar ná I gcuil raidió na lefa sásta an bharna líana le haid stáisiún raidió náisiúnta do dhaoine óga ar fáil agus rud an bhhar a hála le cúpla bliana ago nua scoil forganmh nua a gcuibh nach bhfuil bhfuil mé ceart chun rá san áit dhearnach in raibh sibh cearnach mhórfin ní raibh an sort forganmh comór díomh chun bheith in an sort forwards go mór sin fair? Sin é tá mar thuirstún sin tá studio na nua agus áisrimh nua ag gradún le inis dúsgurt na carach má le clia a hain a rád agus táid seo le beag an sa bhreisir blion go le a nua san isis agus rinú in eisteocht olmhór na studio na nua Harig forras na Gaeilge dar nói go mórlinn an sin agus táid tuite sa cheann áras nua ag forras na Gaeilge bogamar lo nó thugad ar siúd muid lo ag bra céintlí go marthnín tú ar achtá sto go léiríonn sé sin léiríonn an in eisteocht atá dénta ag forras na Gaeilge sna háisian an nua dó radiún le is rád éiminn léiríonn sé sin an muinín atá ag forras na Gaeilge san obair atá a dhéanamh ag radiún le leis an muoinú a chuirn an forras ar fáidir blian in a chéile agus go bhecinn siad an potential atá sin le forbert amachchan seo mar sin nuair a bhogamar choú spás ofaige ar fáidirn ar urlár amháin an bhorg na bhar an chéad urlár agus tá studio na omlána an stáisiún dír faoin ar món an sin ar urlár na talún agus in omlán tá hartar dúbalt an spás a bhí ar fáidirn I garno gorfan ar fáidirn san átrib nua ar rád éiminn agus is tóchas léirú eile é sin fiú má bhreithníonn tú ar ceann go simballach bhfuil radiún le ag méadú bhfuil níos mó in eisteocht fiú óhéh an in eisteocht sin a rinne forras na Gaeilge tar nó is agricht trasstát ar lí forras na Gaeilge ach léironn sé an muinín atá á léirú sa stát ag radiún le agus acu siúd atá ar cheann na draman is chunas mar dhearn century beidir ó héh crochan cin na Gaeilge grot forras na Gaeilge agus táid muoíach go gur deach ortha se sin do heí radiún le chumá. Ok, Beiidir seanscoir dragar tú é seo hána féin an ceist seo just a caint faoi stáisiún chun na Gaeilge raidió rírá táis a gom bhfuil seirbhís níos lethne ag raidió lifa mar dúirt tú hána féin ach I caint go dtíreach ar bhaile éonúd aigen ar bhá bé rointsíní déin ar an tóram bhfuil stáisiún mar raidió rírá níos a riúnaí mar stáisiún raidió náisiúnta do dhaoine óga in éireann an áit raidió na lifa le cad an níortha tú don airgáin sin go dtíreach. Yeah, well, so tá an rudí airhann sin a bhfuil cinál trí ó cheist an sin gur gá brathnúirthú. Ceann an rudí an chéad cheist ná cén san bhíú atá ar dhaoine óga an bhfuil muidir caintear dhaoine ar dhégóirí an bhfuil muidir caintear dhaoine sna fithidí an bhfuil muidir caintear dhaoine sna trochadí nó cén san bhíú go dtír atá ag gceist an sin agus mar ragra tapí ar an ceist sin dhearthaimísne well fecht tá midna ag sa láthair seirbhís do faoi láthair do gach dram ach le béimar le ar an ísóg is daoine sna fithidí agus na trochadí don chuid is mó a bhín mar ibrithe deonacha ag an stáisiún agus hartar céad suscadí céad chuige an amtí daoine ag teachtasteach ar bhean seachtainú ag obair go deonach sa stáisiún agus forhór na naoine sin táisní mar derms na fithidí nó na trochadí agus léironn sé sin gur sin chuí demografach radiún le bíoch agus mar stáisiún pobl nach bhfuil míid dúnta de aoníos grúpa ach mar sin hain is chuid nádúrtha de éonúlacht agus de chorchuige an stáisiún se an éonúlacht óige agus mion na hóige cultúr na hóige ceol na hóige mar sin tá an ceistan sin faoi well cén san bhíú tá ar an éisóg má agamíd beidir an ceistin ar latéibh cean an rudí eile atá míadna ag rá ná well mátá an darna seirbhís náisiúnta le bunú seachas radió na Gaeltachta an sin céim fá nach mrathnóí ar sin seachas a bheith dírithe rá an éisóg céim fá nach nearfaí well an darna rawe
ó héh seirbhís an Gaeilge mar stocha cean an rudí faoi radio na Gaeltachta ná bhfuil sé dírithe go príomh mar an tanim na Gaeltachtaí agus dar nó tá tú fás canteoirí Gaeilge ina gcónaí an nach éon chuid den tír nachhfuil lonathe sa Gaeltacht go minic ní bhíonn na chláracha nuachta nó cuasaí ratha a bhína léile hábhar fear áitiúil aber Jeremy's nuachta bhain le Guidóir nuachta bhain le Baile le Gunamara nó le Baile le Gaeltacht chéirí ní bhíonn siad ábhartha don chuid is mó do éistóirí lá clia nó péáit sa tír agus tá míadna ag rá well an rud a dhéanaan radiúna le bhíonn sé níos ábhartha ar lí do chainteoirí urbacha agus do bhíine coní mór cheantair bhéarla agus gur cheart go mar nóíir sin mar chean den ráine gur dtír seirbhís eile seirbhís atá ag freastal ar an drám nachnééis sin le radio na Gaeltachta tá faoi láthair a bheith ábhónú le béimar an éóg ach nach meach sé go thomlan teoranta dómh mar sin gráchean den na fócheistena a luaméin sin an tríú fócheist ná beidir ag fiile ar an ísgrúpa mar bhreathnaíonn tú ar an taide is déine agus céim fá an ceistin faoi céim fá nach go ddíireach stáisiún popceol bunathe ar chartainna popceol a bheith i gceist. Léiríonn an taide is déine ar fad gur ag bogad ar shiúil ó éisteach le Raidió FM atá daoine óga san ísgrúpa chuide go dtí 24 bliain d'aois. Gach blian ó bhí gábhfuil sa cardeag tá níosgrúpa sin tá ó líon den níosgrúpa sin atá géisteach leis an radio ar FM ar bhean leiúil ag íslú agus ag íslú blian in a chéile. Sa bblion déirnach ó bhí ebrán gábhfuil sa 8 go dtí mí ebrán gábhfuil sa 9 bhí titim 8.9 fan géad sa bhígur sin agus sin laidú olmhór mar sin tána trochtaí go léir ag léirú gohfuil níl na daine óga ag éisteach le FM nó an drám atá ag éisteach le FM faoi láthair béise ag éirí níos sinne agus an drám níos óga atá ag teachta níos is glún digateach go thomlan tá ag éisteach ar lína go mbíonn siad ag éisteach leis an ábhar bhfuil siad ag éirí teachtar agus mar sin an drám a bhíonn ag éisteach le Radio FM agus a leanthaí ag éisteach le Radio FM is drám atá ábhrín beag níos sinne ná sin mar sin. Is ga dúch brathnú canál holistically mar ar féimile ar céináte chafar an farigad mór seo má tá ceist ar €1 billion. No few lá milliún euro sais muoinú níos lú mas sin an cost. Cafar bheith anna chuirmach faoi céim fágúil se a chahabh réimse ar le mátá se le chahabh ar stáisiún FM náisiúnta a bhonú. On will on sin on ísgrúpa a éistí leis an television nó curtha ar wallet de lé on é sin an ardán cart don ísgrúpa sin agus an will an target a chahabh so sé is far mar sin neart fochas an le play an sin mar dermas tús dar linne é fáidisiú na tuarascáil seo agus is gá bhád níos mó círa a dhéanamh is gá roinntwá machnamh dohann a dhéanamh ar seo le bheith cinnte mátá an darna seirbhís radio náisiúnta lán Gaeilge le bunú ar FM gnéintear an rud ceart leis agus nachnéintear botún mhóra an sin go mbeadh go mar nófiar chun mar chruch chéine ar fád sna blianta tá amach. Okay, si an simú caiinteach nniu muiris fin ábhar seo. Chun teachtarró dhear an agalah an féidir a rádió an bhfuil cloiste got maidir le radio fáilte me firste agus an sort obertá ar bunaú ag géirí go meach siad san fáil ar FM timppla thuisgur éireann? Cinnte bhfuil tascum faoin réalacháin chraoltóireacht atá a bhaim a dúsgurt éireann mar chuid den riocht aontaithe tá an gelínse sin réalathe ag Ofcom an sin macasáil ús chraoltóireacht éireann sa riocht aontaithe agus faoin sanmhíú atá acu siúd agus na réalacha go mbíonn ar stáisiún phobal a leanúint sa riocht aontaithe ní bhíonn siad ábalta craoile las muid a réimse 2 kilometer ón stáisiún mar sin tá radio fáilte an teoranta faoi láthair agus tá ó fuair sé an cadúnas umlán ó héhann an limeisteir san mhíonathe agus san cheadathe
gwil cadig a chraile lastig de limerister sin RFM mar der minist an rawer fall de ein article kangel jiderlin aku extra chlorlin of thousand good radio fall le fada ag ben of na hargon sugar cart brahnuwer who mar cost er le mar a germwood in a radio na life ni honnen muid beidir agus na stáisiún phobal eile so vegus gwilimidig frastal Yemographic nís lethne tamid na crostal chantóir Gaeilge laucán sa chúlóg Maitheamh rigin imré mar sin nílamid 6 dírithe an san phobal tíreolaíochtú gomíon na gná stáisiún phobal dírithe who agus tarrud nís lethne gist agus tá sin fear faoi radio fáilte freisin níl seven chun martá I garí lo lei sin tá bhfuil an túfás ibre agus foiinmh trééis a bheith dírithe an bhorighnamh nua acu Meitheamh agus caiim mé féin fós cuairte thuirte an bhorighnamh tá mé tanú go mórla na eáil a cinnte bheith míisne da mach einslí gur féidir a radio le taú le radio fáte in a lehéid de sprok want amach fe mis sár hásta caú agus credimid gur cinnte gur me sin mar rud darafocht a chaintóir Gaeilge an túisgurt.